Ciao sõbrad , tere tulemast tagasi minu kanalile . Kui sa oled siin uus , siis minu nimi on Maarja ja mul on meeletult hea meel , et sa oled mingit pidi oma tee siia kanalile leidnud . ma alustan uut vlogi täpselt sealt , kus ma eelmine video pooleli jäin ja ütlesin teile tšau , nii et ma ütlen teile jälle tšau . ma läksin poodi hakkliha ostma , aga ma millegipärast . Mia , mida teed ? ma millegipärast kulutasin seal 40 eurot ja võtsin kõige muud põhimõtteliselt . seda Nurme Shea pähkliõli , see pidi olema ülihea , tal on siin igasuguseid , toidab sügavuti , aitab taastada isegi kõige kuivema , ketendava , sügeleva ning punetava nahaseisu , korra võib kasutada ka venitusarmude ennetamiseks , kaitseks ekstreemsete ilmaolude eest ning päikesepõletustest tingitud nahaärituse korral . nagu see tundub nii imeline . Ühesõnaga , ma olen täna kella 2 öösel üleval , sellepärast et Mial oli mingi , ma isegi ei tea , mis tal juhtus , aga tal midagi juhtus ja tal oli vist mingisugune , ma isegi ei kujuta ette nagu , mis tal võis olla . aga mulle tundus mingi õudukate ralli , sellepärast et ta reaalselt ärkas mitu korda niimoodi üles , et ta lihtsalt nuttis hirmust ja nagu ühesõnaga seda oli nii mitu korda . ühesõnaga ma tunnen , et ma olen natukene lost ja ma tunnen , et kuidagi nagu käige kanni . Teate , mis ma nüüd sellega üldse teen või ? Teate , mis ma teen sellega ? ma ostsin poest veel endale juuksevärvi , et veits ilusamaks jälle teha seda . ja täna ma pean veel pakkima , pesu pesema . Oh my god , ma eile , oota täna . täna aia . täna on neljapäev ja eile oli kolmapäev ja eile mul käis Kaspari ema siin abiks hoidmas Miat , et ma saaks kodus teha suurpuhastust . Nii ma siis tegin põhimõtteliselt Miia toa puhtaks , lõpuks ometi , kaua ma sellest rääkinud olen , ma ei tea . ja põhimõtteliselt nüüd ma tassisin sealt kõik pasa , mida ei ole vaja , tassisin minema  ja sinna jäi veel , võib-olla ma panen võrdluseks , issand jumal , kas ma julgen üldse nagu expose ida ennast niimoodi , vahet ei ole , ma expose in , mis seal ikka . ühesõnaga , ma panen siia before and after pildid , mis see tuba oli enne . no ühesõnaga , mu kontori kolatoas sai see kolatuba ja põhimõtteliselt see oli siis see tuba , et kõik pask sinna lihtsalt üle ukse lihtsalt niimoodi . ja  iga kord , kui ma sellest mööda läksin , sellest toast , lihtsalt mul läks süda pahaks . sest et nagu , ma ei tea , kohutav . see situatsioon oli nii kohutav ja nüüd ma tegin selle vähemalt niimoodi , et see on talutav . parem pool on siis asjad , mis ma pean viima kuhugi konteinerisse . oodake , see hetk nüüd on . ja ma tundsin , et ma pean täna ennast natukene hellitama , sest muidu minu närvirakukesed noh , kaovad , neid ei ole , lähevad ära , tormavad lihtsalt , mingi jooksevad , mingi bye . ühesõnaga , ma tegin Miia toa nüüd niimoodi korda , et seal on veel need seinaäärsed asjad on vaja veel kas ära visata või siis viia konteinerisse . ja siis lõpuks ometi me saamegi tellida sinna selle vaiba  ja las kolib sinna tuppa . kolib , siis on kõik kolimine . Läheb , magab seal , läheb , mängib , midagi toredat võiks seal veel olla , muidugi tal on see tugitool , ühesõnaga . ma rohkem sellest jahu , sest ma olen nii palju sellest jahunud . aga täna , eile mul siis te saate aru , et lost connection täiesti mul . ühesõnaga eile mul siis käis Kaspari ema abis siin
Ja nagu vahest ma mõtlen, ma ei tea, mida ma teeksin, ma temata nagu ma ei saaks teha nii palju seda asju, kas või nagu mingit suur puhastus või midagi. Et ta on olnud mulle väga palju abiks ja nagu jumal tänatud, et ta on niimoodi nõus tulema ja chillima siin ja nagu ühesõnaga. Et ja ma ütlen ausalt, ma ei kujuta ette, kuidas need inimesed hakkama saavad, kellel ei ole nagu üldse mingit tugivõrgustikku või pole näiteks vanaemasid, vanaisasid lastel, kes nagu saaks hoida neid niimoodi või noh, mis iganes või üksik emad või kellel on mitu last. Super womanid. Need inimesed on super womanid reaalselt ja punkt. Ühesõnaga, ma sain eile meie kodu teha enam-vähem korda. Ma tegin mingit suur kohast, tegin, aga täna on mul plaanis veel pesu pesta väga palju. Mitu masina täit on veel vaja pesta, et me saaks Viljandisse midagi selga panna. Et ma ei kujuta üldse ette, praegu läksid ilmad just jahedaks, ma mingi tellisin endale mingi suvekleidikesi ja nüüd on ilmad nagu mingi, talv on jälle. Mida sa sööd siin? Oh my god. Šokiteraapia. Lastega on šokiteraapia lihtsalt. Ma ei tea, ma ei nagu... Ühesõnaga. Jah. Nii, täna on neljapäev, kell on reaalselt kohe 8 ja ma käisin pakile järgi, sest ma tahsin neid riidid kohe kätte saada. Ühesõnaga, ma pole endale nii ammu riideid tellinud ja kohe huvitav on näha, et huvitav, mis see siis selga läheb ja mis see siis huvitav ei lähe. Ühesõnaga, vaatame nüüd. Selline Saara kleidikene. Selline casual, väga basic. Ma ütleks, et see on tõesti väga minulik kuidagi. Väga selline nunnu. Ma siit ütleks, et läheb ilusti selga. Mulle meeldib, et see keskkoht on nagu, mulle tundub, et ta nagu kuidagi hoiab seda nagu keskkohta. Keskkoht hoiab keskkohta. Okei. Ühesõnaga, see on, ma arvan, et kindlasti kindla peale minek. Siis on, oi, see on nii armas minu mõelest. See on selline kleidikene. Minu mõelest nii armas. See on selline veits ühem materjal. Täpselt nagu suvel idakas, ma arvan. Ühesõnaga, jah, väga nunnu. Siis selline vahva kleidikene, mis on mulle nii meeldivad ühe paelaga need asjad, ma ei tea miks. Ühesõnaga, see on hästi basic, see on selline pikk must kleid, aga tal on siin vallatu lõhikuke. Oi, Kaspar tuli. Väga nunnu lõhikuke. Aha, ma pean üks siis olla. Siis on mul siin selline pluusakene, ka väga selline basic, aga basic. Siis, oi, see on nunnu. Ka väga basic, aga ma just mõtlen, et heledate teeks saada ka suvel. See on selline veits nabakas ja ka selline õhem materjal. Väga nunnu. Selline kleidikene, mis ei ole üldse minulik. This is the first. Ma ei tea, kas ma panen selle selga, aga ma panin eks prompt. Ei, ta on nunnu, aga see ongi ehkne selline olen maal lüpsamaali kleit minu mõelest, aga ma ei tea, mul on hakkad meeldima sellised lüpsamaali kleidid. Võitav, kas see on vanus või? Samas ma olen ju 16. Ma ei tea, minu mõelest väga nunnu. Ja ma ei tea, vaatame, kuidas seljas ka on. Kas seljas on ka nunnu? Siis on... See on ka Saara kleidikene. On selline... Ees on selline muster. Aa, kui ilus. Ai, väga nunnu. Väga nunnu. Siis, kargo püksid. Need küll on ka mulle jalga.
täitsa tavalised kargopüksid, mul ei olegi veel sellised. Ja selline kleidikene, mis on Kaspari tungival soovil. Tema ütles, et ta tahab lillalist kleiti mu seas näha, nii et here you go. Siin on sinu lillaline kleit, Kaspar, palun. Ei praegu hakkame. Ma ei hakka praegu. That's it. Tere hommikust, sõbrakesed. Täna ongi reede ja täna ongi see päev, kus me lähme siis Viljandisse. Kell on 9 kohe. Ma teen praegu Miale ta hommiku muna ja põhimõtteliselt mul on väga palju asju vaja teha, sest meile ei jõudnudki mitte midagi teha. Mul on vaja meie kõige kolme asjad kokku pakkida. Siis ma tahaks juukseid värvida ja pesemas käia. Ja siis ma tahaks, siis peab Kaspar tegema auto puhtaks ja korda. Ja midagi oli nagu veel. Midagi oli veel. Ühesõnaga, kell on kohe 9 ja me tahaks kell 11 startida. Ehk siis mul on aega nagu mingi paar tundi ja ma pean päris palju tegema nii, et natukene läheb võibolla kiireks. Ma tahaks kõiki neid asju selga proovida, mis ma siis eile teile näitasin on ju. Mingi ülikiiruga ja mingi ülilohakas haul oli. I'm so sorry. Nii ja nüüd kaks ööd on magas jälle halvasti, ma ei tea. Ja teate mis? Ma olen 100% kindel, et tal käivad vahes peale lubainajas. Kes sellised asju ei usu, siis that's täiesti fine. Te ei ole lihtsalt teid kogend, on ju. Aga ma nüüd räägin veits sellise scary loo. Ühesõnaga, minul on terve elu olnud lubainajas. See on selline, no minul. Tule! Emme teid sulle kutu seda muna. Tule! Ühesõnaga, mina olen, nii kaua kui mina mäletan, olen kogenud sellist asja, et mul on õudukas. Ühesõnaga, need on niimoodi, et õudukad ja need õudukad on niimoodi, et mul on mingi kolm ühesugust õudusuna nagu, mida ma siis näen. Ja siia maani vahest, nii kaua kui ma mäletan mingi, ma ei tea, ma võisingi olla mingi ühe-kahene reaalselt, ma olen neid terve oma elu näinud. Ja need on sellised, et alati on see üks story, ma ei hakka seda storyt siin rääkima, aga point on see, et kui need õudukad mul on, siis ma ärkan niimoodi, et mul on terve keha täiesti läbi, nagu ma oleks terve öö niimoodi pinges olnud on ju. Ja kui ma olin näiteks väikser, ma ei läinud näiteks koolist, ma olin lihtsalt nii väsinud. Et kui te mõtlete, et miks sa siis üles ei ärganda on unenäost, see oligi see point, et ma ei saanud lihtsalt, sellepärast, et nagu ma ei saanud lihtsalt unest ära üles ärgatu, kui ma olin näinud, vaadan selle lõpu niimoodi. Ja Mial on samamoodi, niimoodi, et ta lampist niimoodi sekundi pealt ärkab täiesti nagu paanika nutugi ülesse, niimoodi, et tal on põhimõtteliselt hing kinni ja ta väriseb üle kere. Ja see on täiesti niimoodi, et mul läheb päris kaua aega, et ta nagu maha rahustada. Aga temal on ka see point, et ta ei ärka ülesse, ta magab edasi, ta magab terve aja. Ta magab, kui ta nutab, ta magab, kui ta nagu on selles nii-öelda selles mullis sees. Ja see on päris nagu, see on päris hirmus. Nagu ma ei kujuta, et võibolla nendel lastel ei ole sellist uudukat, aga meil on vaid selline ala mingi, ma ei tea, emme läks ära või ma ei tea, pall kukkus maha ja ta ei saa seda kätte või ma ei kujuta, et ma ei taha uskuda, et lastel on ka mingisugused nagu mingid teemonid unenägudes on ju. Aga jah, ühesõnaga selline huvitav fakt siis minu kohta teile siia. Et kui kellegi jääb sellised too much, siis see on täiesti mõistetav, I am sorry, aga nii mul on olnud ühesõnaga. Me nüüd sööme ära ja ma hakkan kiirelt pakkima ja siis me juba lähme. Nii, we ready to go. Ma isegi jõudsin oma pead värvida, uskumatu. Ma vaatsin, et põhimõtteliselt täpselt kuu aega tagasi ma värvisin ennast punaseks. Mia, sa oled ka valmis või? Sina oled ka valmis, sul on väsju, on ju, sa oled kohe autostudiole jääda. Ma autos teen ennast rohkem natuke rohkem korda. Võibolla äkki panen mingit asja näkku ka, aga ma unustasin
et punane pea ja roosa ei käi kokku. Blondi peaga põhimõtteliselt ainus positiivne asi oli see, et sa võisid värvilisi riideid kanda, aga minu mõelest punase peaga on see, et no... Ma ei tea, häirib nagu kuidagi. Ma panin oma muidugi selle Miali kaela GK kaela. Aga jah, me oleme valmis minema. Põhimõtteliselt ongi kotid autosse ja minek. We packed. Me ei oodanud nii nagu, nii suurt, et on papud ära. Nii suurt ja nagu ilusat tuba. Ma ei olnud üldse pilti näinud, nii et see on minule nagu väga suur üllatus. Hello! Vaata, kui ilus! Vaade on veel siit sellele, mis on täiesti sovi, sest ega me tulime siia ainult magama osult öeldes. Mial on ka siin pisikene voodi. Eks ole näha, vaatame, kas ta tudub siin ka ses suhtes. Vaata, kui lahi! Väga ilus! Rituaal siin need. Jaa! Siia saame pessu tulla pärast nii. Lahi! Väga mõnna. Väga. Me oleme vist mingi 10 minutit olnud siin. Ja Mia juba laamendab lihtsalt. Mia, mis sa teed? Aste! Ühesõnaga, me jõudsime mingi kohale siia hotelli ja siin on nagu... Siin on väga ilus. Siin on väga palju ruumi tuuseldada. Mial ka. Mis teed? Me oleme 4. korrusel ja ma siin veits juba pakkin asju lahti. Siis juba hakkamegi minema vaatama linna peale, et lähme tutvuma selle Viljandi linnaga siis. Issu! Pai! Vai! Ma panin ennast niimoodi riidesse, nagu ma läheks matkama kuhugi. Ma ei tea, ma lähen vist enda mõelest matkama. Seljakott on seljas ja mingi. Aga praegu me tegelikult lähmegi lihtsalt linna avastama nii-öelda. Nüüd avastame siin seda Viljandi linnakest ja siin on nii nunnu. Siin on täiega nagu selline Saarema või selline Pärnu vibe. Mida ma absoluutselt ei oodanud on see, et need tänavad on siin nagu, sa kõnid kõigepealt räigelt mäest üles. Ja siis sa kõnid reegelt mäest alla. Kuhu nad läksid nüüd siis? Huvitav.
Kas nad teevad nalja või? Saad sa aru, sa tegid meelega praegu seda või? Saad sa aru, vennad kükitavad siin, sa tead, mul on nagu mingi... Ma olin suht kindel, et nüüd ma jäängi see Viljandis üksi. Siia nad mu jätsid. Ja nüüd ma olengi siin eksinud. Vana, ma ka ei teagi, mis sõna kasutada siin praegu. Selline killu villu, et tuskumatu lihtsalt. Kaua veel. Trenn! You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match. Getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you, can you hear a thing? 'Cause you lit the match, getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. No nii, meil on Viljandi teine päev. Kello mingi 9, hommikul käisime juba hommikusöögil ära. Väga mõnus oli. Külm on. Siin on väga külm. Ma pidin oma kõik suvekleidikesed jätma kotti. Ja vahepeal isegi tibutas. Praegu on mingi 17 graadi veel. Arvasime, et on nagu suvi. Paksu kamps, ka Miial on isegi joppe seljas. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you, can you hear a thing? 'Cause you lit the match, getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Some days with you is paradise, but now you spend
all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you, can you hear a thing? Cause you lit the match, getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire. Kätte nüüd esmaspäev. Me oleme tagasi, me oleme kodus, elus, tervelt. Ma olin eile nii kuidagi väsinud ja läbi, et me lihtsalt istusime diivanil ja lihtsalt istusime. Mul on jalad nii villis. Teisel päeval, laupäeval, kui me käisimegi seal hansapäevadel ja seal nagu laadal on ju, siis me läksimegi reaalselt vist 9 hommikul läksime hotellist välja ja 8 õhtul läksime siis tagasi põhimõtteliselt. Valetan. Vahepeal Mia tujus oma lõunaund ka tund pool seal. Et põhimõtteliselt päeva peale kokku me olime tund pool, olime siis seal nagu hotellis ja terve selle nagu teise aja. Me siis trippisime seal ringi ja ma panin nii valed jalanõud endale jalga ja mu varbakesed surid lihtsalt. Lihtsalt surid. Vaata, mis see on, Mia. Taad seda? Vaata, mis see on. Ühesõnaga, jah. Aga nii lahe oli. Nagu, ma jäin selle tripiga nagu nii rahule, et ma ei osanud mitte midagi oodata ausalt öeldes. Ma ei tea, ma olin kuidagi nagu... Ma veits kartsin minna, sest et... Noh, ma kartsin Miaga minna sinna tegelikult, sellepärast ma mõtlesingi, et noh, et ma nagu veits kartsin seda, et kuidas see nagu magamine hakkab välja tulema ja noh, kõik see lapsega minek, et ma ei ole temaga ju ammu niimoodi nagu kaugel 3 päevaks kodust ära läinud on ju, aga teate mis, muretsesin, nagu alati tegelikult mul kombeks on viimasel ajal, muretsesin täiesti mõtetult täiesti üle, nagu nii tore oli. Juss ja Kertu on nii armsad, nagu nii armsad ja ma arvan, et sellepärast oli ka nagu veits kergem, et nad olid ise nii kuidagi, nad olid nii... Ühesõnaga, mul on mingi kaka jälle bluuse peal, vahet ei ole. Ühesõnaga, nad olid nii hast ise ka nii vaimustuses ja nii fännid ise kohe, Juss kohe ise. Ühesõnaga, jah, et nad ise olid nii nagu vaimustuses, nii hast ka ja Juss kohe võttis selle käru hakkas kohe lükkama, et nagu see oli kuidagi nagu veits nagu isegi nagu puhkus ikkagist nagu, et ja Mia on üldse nagu nii hea laps, ta oli nagu nii hea laps, ta oli nagu mingi väike päike kogu aeg, tegi nalts ja naeratas ja noh, mingi paar korda oli sellist, kus ta nagu noh, oligi õhtul, kus ta hakkas ära väsima, on ja et siis ta nagu oli veits selline korra jonn, aga noh, ma ei tea, noh, selles mõttes nagu ma muretsesin täiesti mõtetult üle ja noh, ainus asi oligi see magamine öösel, mis siis ei tundu tale välja väga tärks iga poole tunni tagant, aga ma olen suht kindel, et see oli põhimõtteliselt selle pärast, see oli põhimõtteliselt, ma arvan, ainult selle pärast, et see voodi oli seal tale väike, see voodi oli tale niimoodi, et ta oli pea ja jalad olid täiesti nagu vastas seal, et oleks see voodi olnud tale paras, ma arvan, et oleks seal ka magand ilusti, et aga sellest ei olnud midagi hullu. Mis veel rääkida Viljandist? Viljandi linn on ise nii nunnu. Ma ei osanud üldse oodata, et see on seal nii mägine. Kõigepealt täiega mingi mäest üles, siis mäest alla, siis jälle mäest üles.
jalat said küll ikka vatti. Et jah, ühesõnaga, me nüüd mõtlemegi, et kui eluke meil lubab, siis me läheme, ma arvan, folgile ka. Me pole, võt, mina pole nüüd Viljandi folgil küll mitte kunagi käinud. Et ma tean, mul sõbrad nagu korraldasid seda minu mõelest päris mitu aastat isegi. Aga jah, kuidagi nagu, no ei ole sattunud, see on ikkagi nagu, see on kaugel, aga samas nagu, me sõitsime siin ainult tund pool ja need autosõidud olid ka nii lebod, et pool ajast nii ainult magas on ju. No me läksimegi tegelikult täpselt sellisel kellaajal, et tal oli see lõuna uni siis, et me sätisimegi niimoodi, et ta saaks ka oma lõuna une nagu autos teha, mis oli nagu väga, väga super. Ma ossin sealt laadalt üli arms asja. Ma nägin seda ja see oli armastus esimesest silmapilgust. Ta oli seal üksi, täiesti üksinda. Ühesõnaga, see naine ütles, et see peaks olema või toos. Aga nagu, kui ma mõtlen, et mis moodi sa selle või siia paned, kus see on ka nagu siin nii, et miks see nagu see siin on ju. Ma ei tea, kas ma seda või toosina kasutan. Aga ma mõtlesin siia panna midagi muud sisse. Ma veel ei ole täpselt kindel, mis ma siia panen, aga ma mõtlesin, et ma paneks siia näiteks kas vannituppa ja panen siia need meigi eemalduspadjad sisse näiteks. Või siis mingi muu mõte oli mul veel, et ma panen selle oma sinna kontorisse laua peale ja siis sisse näiteks siis mingisugune lihtsalt mingi pudi-padi, mis sa tahad, et oleks laua peal, aga nagu siis ta on seal ilusti, et see ei ole nagu laiali. Tere tibupoeg! Noh, mis läks kurku? Mis läks kurku? Väga-väga positiivne reis oli ja kuidagi nii mõnus ja kuidagi õhkond oli ka nii rahulik ja tore ja lõbus ja selline nii chill kuidagi. Me olin täiesti, nagu võtsime täiesti aja maha mingi ühtegi kellaaega minema. Kella aja peale minekut ei olnud ja kuidagi jah. Ja see hotell oli ka nii mõnus, et me nagu väga, väga positiivselt üllatunud olime, et see ruum oli nii suur ja see hotell oli kuidagi nagu nii, ta oli pisikene, et sa läksidki põhimõtteliselt lifti kalla ja sul oli kohe seal see foyer ja läksid pane vasakule ja seal oli kohe see hommikusöögi koht, et sa ei pidanud kuhugi kaugele trippima, et kõik oli käejala juures ainus asi võibolla, mis oli, et seal parkimine meil lihtsalt nii joppas, et kui me läksime sinna, siis me saime auto kohe sinna hotelli ette parkida ja joppas, et me sealt ära selle auto ei läinud, sellepärast, et tuli välja, et see on nagu linnaparkla, ehk siis sul ei ole seal seda, et sul on hotelli parkla ja sul on seal kogu aeg kohti ja pluss olid hansapäevad ka, ehk siis nagu, et kui me oleks sealt autoga ära läinud näiteks, siis me ei olekski saanud sinna tagasi hotelli ette parkida, me oleks pidanud kuhugi, me polekski saanud autot panna kuhugi, sest igal pool olid autot täis. Ehk siis jah, me liikusimegi igal poole jala, et jätsimegi Mia käru, jätsime sinna pagassi, kui läksime kuhugi, võtsime selleselt välja ja siis läksime. Ühesõnaga jah, ma ei tea, mulle väga meeldis Viljandi linn üldse see tripperad inimesed ja kõik oli tõesti nagu, tõesti oli kõik. Väga super. Ühesõnaga, täna on esmaspäev ja ma praegu koristan meie kööki, sest et laga. Ja siis mul on vaja veel veits pakkida meie asju lahti. Ma vaatan, kas me täna jõuan üldse, sest et mul tuleb Maimo külla. Vist Kati ka, ma ei teagi, kas Kati tuleb ka ühesõnaga, vist tuleb Maimo ja Kati külla ja väike Iisak, pisik Iisak, nii et Mia näeb. Ühe kuust vist ikka veel. Jaa, ühe kuust Iisakut. Nii et see on jälle rekord. See on kõige pisem beebi, mis ta näinud on niimoodi silmas silma. Ja siis me vist teeme rabarberi kooki. Ja õhtul neljapaiku tuleb Kaspari ema siia Miat vaatama sellepärast, et meie lähme lastevanemate koosolekule. Me lähme siia lasteaia lastevanemate koosolekule. Nii et täna on üks ülipõnev ja tegusid rohke tegusid täis päev, tahtsin mõelda.
aga ma arvan, et seda kõike näete järgmises vlogis. Praegu ma ütlen teile tšau, ma loodan, et teile meeldis see video. Kui sulle meeldis, siis jäta mulle ka väike like ja anna mulle teada, kas sa oled käinud Viljandis, kuidas sulle meeldis ja kas sa oled ka näiteks Viljandi folgile minemas. Olge tublid, olge hoitud ja näeme järgmises videos. Tšau!